Campeonato ta existi caba pa 5 aña. Bo por bisa 17, e 2 añanan di COVID. E ora ey a nos a stop, pero nos a cuminsa e aña aki y nos tin 9 paisnan cu ta participa, cu ta Aruba, Boneiro, Corsou, Suriname, Venezuela, Hulanda, Ecuador, Cayman Island, Panama. Y di Panama nos a haya e presidente cu ta presidente di FIDE America, unda mi persona tambe ta den e bestuur di FIDE America. Ta un elogio pa Aruba, un isla asina chikito, pa nos tin un representante den FIDE America. Nos tin 101 participante. Nos ta parti'e eigenlijk of e ta parti den tres categoria, cu ta U12, U18 y Open. U12 ta si e hungador tin menos cu 12 aña. Si e hungador tin 3 aña, e tin cu participa den U18. Pero e por gana un premio den su categoria. Paso nos ta premia U8, U10, U12, U14, U16 y U18. Trabou duro, dia anochi sin drumi, pero satisfecho. Mensen, tur esnan presente. Trece boso yiunan. Bon, bon pa na scol, ora mucha tin cu pensa, ja? E mucha ta pensa su set delanta, asina tambe e ta pensa su futuro tambe delanta y un deporte hopi trankilo. Tin hungadornan cu ta sinta 6 ora, 5 ora, concentrando riba e bordje di schaak. E ta cuminsa awe, cu ta dia 5, y lo termina 8 di october, cu ta diadomingo. Por yama 560-0009 y tambe por yama 563-0212. Yega, 13 bo yiu. Mi kier bisa, danki na un y tur cu por support Aruba Chess Challenge.